Arui ngathor hi Varivarāwui kharinga tui kashuka ithum share sāngarumkhavai sāsa. Varivarāna lumashanmida ithumwui khokharum maron maron mapung phāngasakda khalei vang Varivarāli ningshilāka. Kala thuikahaili atamwui aman kasak tamshu ngarumkahai chi athishurda attendance la atam hi punctual sāmi mamanda lei, chivangla member saikorali, shitkasanga saikorali yaokhameiwui ringkaphā ningkashila phongshokda lei. Hithāda atam chāda rākalaga ithum atam chāda kupsangkhavai sāsa. 8:30 katainava haophok haora kaji hi katongana phaningmiserlaga, atam chālāk eina shim eina chatphokmilaga, atam chāda rāshungmikhavai kaji hi latluida phaningung ngasakda lei. Varivarāna lumashanmida ramwui einala katam kashawui vang, kala ot mangāwui vang maron maron hithāda tāngarum mamanda khalei vangla Varivarāli ningshilāka. Ithum ramnaobingna hili katā atam tharan, ithumwui khorumkhavai shim kali leikhala da ngathing ngathingvālaga hithāda rāzangmida khalei, hili rākhorumda khalei katonga hi vangla ringkaphā phongshokda lei. Church hi hithāda city hili leida khaleiya iramnaobingwui vang sākā kahaiya khorumshimlāka. Chivang eina nathum katongana atam atam alungli, ava ram eina tālāk eina pamsālala, ithumwui khorumkhavai shim leiya da phaninglaga rākāmiserlu, kala matailāk eina nathumna tamshuda khalei, nathumna ot sāda khalei, nathumna apong ngatei ngateida ngarānda khalei katonga chi Varivarāwui lukhamashan, Varivarāwui ngahānngai mayan chi ngareirāmida, Varivarāna somida, Varivarāwui sokhami khuiphungda ot mangā singkaserkhavai, mangā khavang sākhavai sāsa. Chivang eina Varivarāna apam hili chihokatāwui kharin chi phaptāserlaga, chi alungli ning kharikda Varivarāli mangāli hailaga mirin pheikar karserlāksa kaji hi yaokhameiwui vaoshok khangaina. Arui ngathorwui topic hi ithum screen li kapmida lei, khateoda lei. "Let me die the death of the righteous." Khamashung, khangaronga miwui mithit thāda ila thika, ila thingai kajina. Khararchan akha hāngga, kuplāk eina hāngkha theihaora, kaji eina teokha lamsam eina hānghaoga. Iramli joker akha lei. Ana jokes akha hithāda hānga. Iramwui mi akhali ana pāngdamlaga, ashiwui lui hi kha isolate sāda lei. Chieina lui sāhaowa atamli, lui hi vāya, chithang chi kalashilāk eina preiva hi ot katei leihaoda mavāpaithui ji. Khararchanna. Chieina a lui vālaga tankui vāsai. Tankui vākasā atam tharan ali pharuna makeihaowa ji. Khamakei hoka, khamaru hokala matheithura Tangkhulli. Whatever, thāda phap tāpai kachina, no? Chieina ngashehao, a hi as, imang ngachonkhavai malei, i thiphalung haora. Chiwuivang eina mithet hi mathāda thingai. Kajiwuivang eina Tangkhul tuili aya ngahānkhui malailuihaira. Ithumwui lui kashom atamli mathu sangkhavai chikai eina sākhuilaga, iramna khamshoi, ai, khikhala, yamsoi hoye, Tangkhul tuili akha hāng malaira ruili. Matheima luili mathu sanglaga chili naoshinaobingna ngakhun thāda akha lei jang. Angya Tangkhul tuina hānglāka yo, ningungra ture. Chieina ana pharuna ali keikahai atam tharan, ana chi phaningunglaga mithit hi mathāda thingai. Chieina chiwui atungli kangaleo zanglaga thihaoki ne da mikmi vāhaowa. Chieina ara mathui khamatuk atam tharan a hi mathila ringsai, yang ja chimik tunki jihairasai. Chieina as, i hi mathikahai zatna da, chieina tāluilaga shim unghaowa da hānga. Chili hāngda khaleipava, mithit hi mathāda thingaiya da, thing chang iramna yamsoi kajiwui atung chili kangleolaga mithit mathāda thiki da ya. Ana hithāda sāi kaji khararchan chi shālaga, thāda malungngailāk eina phaningkhui. Mikumo hi hāngda khaleipava, thihaora kaji atam tharan mathāda thingaisera. Khipākha ringshida chakot makachā apamli khipākha mathingaimana. Kha mathālāk eina chipetlaga, leikashiyabingna ngalemli kuinamlaga, shimkhurna, preivana pāngsinglaga, mathāda ringphālāk eina ngapakngai. Khipākha mithit hi mamathāla okathui makānthuingaimana. Hiwui khararchan hi Number 23 wui 10 li pākhayang atam tharan, Israelnaobingli Varivarana Egypt eina kanshokmilaga Moseswui raithanli Canaan thanzan khavai kazat atam tharan, maron maron Varivarawui ngasokhami manga eina rai manga yuikhui mamānlaga, Amorites naobingli, kala Bashan bingli, langmeida Og, Moabites, maron maron hithāda yuirammanlaga, Moabites naobing hili yuikhui khavai rāmamānda khalei atam tharan shokda khaleiya otshotna. Moab kaji hi, Moabites naobing hi kali leikhala jiakha aruihonwui context einava Jordan da leida khaleiya apam chili Moabite naobing hi okthui kasāna. Chieina Israelnaobing hi mi million khani kathum da hānga. Chieina hili athumwui shukei zanglaga kazat hi mi akhana khani thang shongza sāi da hānga. Haokaphok eina thuilaga hiwui first zatda khalei eina last hi kazat hi 2 days journey sāi da hānga. Mapaimana. Ngachee ngachamlāka. Kha kateibing china rārāda khalei chi, tampakli rārāda khalei, ngashan khayang atam tharan khangachee hāngkhavai maleimana. Chieina hakmahālāk kahaiya konungbing, arui Amorites naobing hila Sihon awungawui Sihon da hotla, awunga hina thānlaga mung kasāna. Kala aruiwui khu khangatei, Jordan wui ngalemli leida khaleiya khu khangateibing chila powerful sālāk kahaiya khubingna da hānga, nation bingna da hānga. Kha commentary li pākhayang atam tharan, hazangli ngaphit kathat thāda, paikat eina yuikhuihaowa, khiwuivang Varivarana ngasomihaoda. Chieina maron maron yuirālaga, Og awungana mungda khaleiya Bashan hila, kahaka nation akhana hila yuikhuihailaga, Jordan chi kānkaokida, ara chili Moab naobingna pamda khalei chili, rārāda khalei chi theilaga, Moab naobing hi, Moabites naobing hi khangachee hāngkhavai maleithuda hānga. Athum hi Varivarana athumli ngayurmi kahai, Egypt wui eina Varivarana kathāda hakkhamahā tekhamatei phongshoklaga, aruiwui Jordan kongkang zatlaga, athumli Varivarana matakhak kahaiya sāmi kahai katonga chi, nguyāwui pakro eina, meiwui pakro eina thānmilaga, shirin rāmi kahai katonga khararchan shālaga, kala Yahwehna athumli ngasomihaokida, kahaka keinungbing chila pek pek thāda pitālaga khikha mangasungrarla, yuikhui kahaiwui khararchan shālaga, Moabites naobing hi khangachee khangachāmna manglā yurhaowa da hānga. Chieina awungana khi hāngla jiakha, hiva masāpaimara. Chiwuivang eina ana kathāda sāhaosikhala da machuka. Kha hiwui part hi marāranglakha, Israelnaobingli Varivarana hāngkahai akha lei. Khi hāngkhala jiakha, nathumna Canaan vāzangkhavai kazat atam tharan, Moabites naobing eina Edomites naobing hili pāng maparalu. Khiwuivang khala jiakha khani hi nathumwui distant relative na. meiphungna, chiwui vang eina aniliva pāng mapatlu da hāngkahai lei. Kha hi awunga khani hina Israelnaobingli khangasan maleila ngasungra da kasāwui vang eina hiwui kalāshat samkaphangna. Chieina, nganai maman kaji atam tharan, Moabite wui awunga hina ngachee ngachamna haokada, khi sākhala jiakha, Balaam kaho mipā hili phāi. Balaam kaho mipā hili phāi. Khiwuivang khala jiakha Balaam kaho mipā hi kachikathā chitheikhami leihaoda, iram tui eina hāngakha khunong yaolei. Shokki kaji ali chitheikhami leida hānga. Kala awui pangshap eina khikhala jiakha khon kashi. Chiwui vang eina awui khon kashi eina sokhami hi ngayurda awui shimkhurbing hi family wui trade sālaga atam kasāngkha practice sāra kahaiya shimkhur generation na da hānga. Phaolāk haokada sokhami pokhuira jiakha shimkhur hili hoi. Kala khonshi ngasakra jiakha shimkhur hili hoi. Chiwui vang eina okathuili aming hi zatlāk haokada Israelnaobingli sāshap pangshapa Varivarana ngayurmida khaleiwui tekhamatei katongli theilaga, ichamcham kahai mibingli mahopaimara, Moabite awungana Balakna kahāng. Hiva okathuili khipā phaomeikapkhala, khipāna khonshiakha effective sāmeikapkhala, ali phāra da, Balaam hili phākakhuina. Chieina Balaam kajiwui khararchan hi ithumna teomeikha research sākahai atam tharan Bible li 61 times mention sāhaida lei. Kha kachungawui mention kasā hi negative shong eina mention sāda lei. A hi Gentile wui marān akhana. Kala a hi Mesopotamia li aruihon ithumna Iraq da leida khaleiya, chiwui city akhali Pethor kaho apam chili okthuida khaleiya mi akhana. Chiwui vang eina Balaam hili holaga Israelnaobing hili khonshiakha, iwui ngalei hi kanra, Moab hi kanra jihaokada Moabwui awunga Balakna ali kahona. Kala ana khi hāngkhala jiakha, na hi phaolāk kahaiya, khon kashiya, khonshilala khonshi kashapa, kala nana khonshiakha effective kasā marān akhana da ina shānkhui. Israelnaobing sorngasaida iwui ngalei hili attack sākhavai rārada lei. Chiwui vang eina na athumli khonshihaolu. Athumli maishihaoranu. Hi success sāakha iwui ngaleili leida khaleiya lan katonga nali pongmira. To that extent, mipā hili offer sāi. Chiwui vang eina kathākhala jiakha Balakna Balaamli thāda invite sālaga khonshikhavai hi ngarānhaowa. Kha Balaam hi mi maphāsālala, ichamcham kahaiya mi maningmana. A hi makhamachuka mi maningmana. Khi rāra khi shokra khamachuka mina. Chieina ana khi machukkhala jiakha, kathi hi machuka. Kathi hi machuklaga, ila thangkhava thira kaji hi a thei. Ana khonshilaga mi thikahai atam tharan, awui khangathuma kali, ila thangkha thira kaji a thei. Khonshilaga thikahaibingwui mithit khamakhamathā a thei. Kha ana Israelnaobingwui mirin ngayo khayang atam tharan, Varivarali katheiyabingwui mithit hi ana kathei atam tharan ninglumlāka. Chieina ana khi hāngkhala jiakha, "Let me die the death of the righteous, and let my last end be like his." Iwui kathi hila Varivarali khangachee Israelnaobingwui mithit thāda ilila thingasakmilu. Athumwui mirin kupkasang thāda ila kupngasakmilu da hānga. Israelnaobing chieina Balaamna hili khipāli refer sākhala da teomeikha research sākhayang atam tharan, Israelwui patriarchs bingli, matailāk eina Abrahamli, Isaacli, Jacobli, mirin hi ngayo yanglaga ana hi kahāngna. Abrahamwui mirin hi khayang atam tharan, Varivarana ali ngasotnao da address sāi. Leishilāk eina, sakngarumma. Kala Abraham hi Varivarana somida 175 years okpai. Okpailāk eina okpailaga awui mithit mathālāk eina kupkasang hi pālam thei shai. Kakhaneli awui naomayara Isaac. Varivarana ningyāng unglāk kahaiya Varivarawui rao akhana. Ana 180 years okpai. Mithit mathālāk eina thi. Bible li rarlāk eina thi da sāngai. Kakathumali, awui naomayara Jacob, 174 years okpai. Mithit mathālāk eina thi da hānga. Matailāk eina, ashi kathumwui mirin hi, Balaam hina ngaheo yanglaga, iwui mirinla, Israelwui Varivarana somikahaiya naongarābing thāda kupsangngaiya chong kaji hi awui kakahaona. Khiwuivang khala jiakha hāngda khaleiya mibing hi Varivarana leishilāk kahaiya mibing sera. Chiwuivang eina Balaamnala awui kupkasang ngashan kavā atam tharan, ya mirinva ina khonshilaga chotchānglāk eina thikahaibing thāda mathila, Varivarali katheiyabingna chingri khangasām thāda ila ngasāmngaiya chong da awui kakahao chi ana phongkashokna. Kathi hi ithum katongali rāra. Ithum katongana kathi kaji hi manganāngaimana. Kha Bible na kahāng, we have an appointment with death. Kashāngala pai, kachāmala pai, khararnaola pai, naoshinaola pai, achonda ngashiwui member akha ahorwui naongalāva nganuichon eina pharālaga zimiksho hapta akha lungli okthui kānthuihaowa da shāda ithum katonga maringphāmana. Shimkhurli Varivarana comfort sāmiranu. Hithāda kathi hiva nganuichon kahaila thira, teenager bingla thira, yaron ngalā sāda khaleibingla thira, avā avā kasār kafula thira. Thisera. Ithum khipākha hiwui eina escape masāpaimana. Kathiwui khangachee pava khikhala jiakha ava announce masāmana. I rārada lei kho kajipa hi announce masāmana. Kashuirak kahai atamli kathi hi rāi. Chiwuivang eina, hiwuivang ithum ning makhakrik, ning makhangashar masāpaimana. Kala kathi hiva prepare sāda khalei, sākahaiya, sāda khaleiya, sākahaiya mibingwui vang, or makasābingwui vangla kathi hiva rāra. Kaikhana phaptāhaokida, hiwuivangva mangaran kasang masāpaimana, hiwuivangva i ning makharik masāpaimana da thangthangwui mirin paithum pāngthumlaga, ning khariklāk eina Varivarali shailaga mirin ringda khaleiya, hiwuivang prepare sālaga ringda khaleiya mibingla leipapama. Kaikhava hiwuivang khikha thao makasā, kashuirak eina kharā atam tharan, ya da malung kakharinga mila leilāka. Chiwuivang eina hithāda kashuirak eina kathila leihaokida, Balaamna, ya, kathi kharā ngarākla matheimana kha ila thiphalungra chiwuivang eina, mithit hiva mathāda thingaiya kaji hi ana kahāngna. Ana khiwuivang eina hānghaokhala kaji atam tharan, ithumna Bible study sākhayang atam tharan, kathiyabing hiva, khamashung khangarongabingna kathi hiva khangachee khangacham maleila, khayākalāk eina thiya da hānga. Ithumna Psalm 23:24 li pākhayang atam tharan, kathi khayuili zatlala mangacheemara. Varivarali katheiyabingwui vangva, nawui kathi appointment rāhaira kaji atam tharan, chiwuivang mangacheemana. Chiwuivang mathimara, chiwuivang mangacheemana. Chiwuivang malu kaphelaga, ya, macheemana. Ishāmei apreiva ina mention sāhaira. Doctor li ngahāna. Doctor da iwui atam hi kayākha leilākhala kaji atam tharan, it's a question of days, at the most a week da hānga. Chiwuivang ishāchonna, "Thank you, doctor." Chieina ana khikha vang chim malung maringmana. Kala khararchan kashā atam tharan, awui vang rāchapda khaleibingli ana comfort sāi. Machapalu, malung maringalu. Iva Khristali ngasoda okthuihaokina. Khikha khangachee khangacham maleilākla awui mirin kupsanga. Chieina Varivarali zangda kharinga mibingwui vangva kathi hiva ngacheekhavai maleimana. Kakhaneli, kathi hiva, khamashung khangarobingwui kathi hiva Varivarawui miktāli precious, aman saklāka. Precious in the sight of the Lord is the death of his saints. Psalm 116 wui 15. Prohowui mikyanli aman kasaka hiya awui katharabing kathi hina. Prohowui miktāliva, khamashunga khangarong kathip hi Prohowui miktāliva aman saklāka da hānga. Laa kashong, mitun makhangatunabingwui vangva Proho Varena khi hāngluikhala jiakha, "As I live, said the Lord Jehovah, I have no pleasure in the death of the wicked." Ezekiel 33 wui 11 li, makhamayā, makhayā mi kathiwui vang iwui ringkaphā khikha maleimana. Chiwui vang eina, shitkasang khangarongabingwui vangva kathi hiva Varewui miktāli aman saklāka. Kakathumali, the death of the righteous is hopeful. Kachihān lei. Thikahai atam tharan china tangkahai maningmana. Kha kachihān lei. Proverbs 14 wui 32 li, makhayā mili awui makaphā china chithāda, kha khangarong mina awui ningsā khangachipwui manga eina ngayin khavai samphanga. Hithāda kachihān leingasaka. Kala ithumli khamateli khi hāngla jiakha, the death of the righteous is triumphant. Ringphālāka, khayākalāka. Varewui naongarābing thikahai atam tharan, Jishu Khristali ngasoda kathi ayāshongli kapampaili Jishu Khristana khi hāngkhala jiakha, "Assuredly I say to you, today you will be with me in paradise." Na ya thihaoki kajina, nali lumashan, ya khangachee khangacham machimana. Kha, chingri kahaiya, mathāsek kahaiya paradise li khayākalāk eina na chili na pamra da hānga. Kaphangāli, the death of the righteous is gain. Khamashung khangarombingwui kathi hiva tonga. Paulna khi hāngkhala jiakha, "For me to live is Christ and to die is gain." Thilala chungmei. Ithum kayākhana aja chithāda hāngshapra khala. Ithumna Revelation 21 wui 4 li pākhayang atam tharan, "God will wipe away every tear from their eyes. There shall be no more death, nor sorrow, nor crying. There shall be no more pain, for the former things have passed away." Mirin kupkasang atam tharan, shitkasang khangarongabingwui vangva, khangashei kachot, chara katā, malung kharing, ningai khamā maleiluimara, ngavātāser haora. Varivarana katonga chi kānthui ngasakhaida Varivarana chingri kahaiya mirin mira da hānga. Kala Revelation 14 wui 13 li, "Blessed are the dead who die in the Lord from now on. Yes, says the Spirit, that they may rest from their labor and their works follow them." Athumna kaphā khamashung khangarong sākahai china athumli yunzatda, shurzatda, china athumwui sāman sāda, china athumwui kuhon sāra da hānga. Chiwui vang eina, kaphā khamashunga khangaronga mi kathi atam tharan sokhami ngasāi, hili ngachee ngacham khavai maleimana. Chiwui vang eina Balaamnala, ya, ila mithit mathāda thingai chong da kahāng hi Abrahamwui, Jacobwui, Isaacwui mirin ngayo yanglaga kahao haoda ana chi kahāngna. Kha a chi samphanglā kaji atam tharan masamphangmana. Awui mithit kathāda thihao. Number 31 wui 8 li, awunga phangāli ngasoda raikhai eina shaothat haowa. Awunga phangāli ngasoda raikhai eina shaothat haowa. 2 Peter 2 wui 15 li khi hāngkhala jiakha, Peterna Balaamwui maramli khi hāngkhala jiakha, "Who forsook the right way," khamashunga khangarong chi nothailaga, "and are gone astray," muthuikahaiya, "loving the wages of the unrighteousness." Makhamashunga miyur mitunwui sāman ngatan kazata mipā da refer sāi. Chieina, a hi samphanglā, awui mithit mathālā kaji atam tharan mamathāmana, mamathāpaimana, khiwui vang khala jiakha, ana kaphā khamashung khangarongbingwui mithit thingaiya, kha athumwui kharing thāda a maringngaimana. Kaphā khamashungabingwui mithit thāda a kahaowa, kha hi ila hithāda ringra kajiwui determination, willpower maleimana. Ala kazingramli kathara thāda okthuingai, kha okathui hili kathara thāda maokthuingaimana. Ana khamashunga khangarongabingwui sāman chi alila kuihon chi alila mikhavai seihā sāi. Kha ana okathuili okthuida khalei atam tharan, makhamashunga mibingwui sāman ngatāna. Ana kazingramwui kashāng chi, ana chivang seihā sāi. Kha ana okthuida leilaga, okathui kashāng chili, awui mikyan chili shai. Ana kathi atam tharan, khamashunga khangarongbingli ngasoda mishanli zangkhavai, ana seihā sāi. Kha okathuili okthuida khalei atam tharan, makhamashunga, makatuna mibingli ngasoda mishanli zanga. Ana khanaowa zimiksholi alila kanmikhavai, chiwui vang ana kahaoda seihā sāi. Kha ana ringda leilakha, Varivarāwui naongarābingli phei ngaphok ngasaka, kathāda phei ngaphok ngasak? Khonshikhavai Balakna ali shichinlaga hānga. Kha tharukshida, shinishida try sālaga, Varivarāna awui khamorli khonkashi tui masangmila sokhami tui sangmihaokida, khonshikhavai kasā atam tharan sokhami tui shokhao shokhaoda, Balakna kharin chi mungshungthui. Chieina Balaamla maringphāthui. Chieina ana khi hāngkhala jiakha, ning mateosa, apong akha machuksa da hānga. Kala apong chi khikhala jiakha, ithumwui mibing hili, Moabitewui shanaobing hili, Israelwui mayarnaobing hili suingasakhaosa. Laga athumli ngayurpi ngasakhaosa. Chithākha athum hi ayarwui eina makongluirar sālala, alungwui eina athum hi kongluihaora. Chieina Moabitewui shanao ngalā khamathābing hi chihosanghaosa da chihosanga. Chihosanglaga Israelnaobingwui yarshobing, asho alepkhaungbing, 24,000 hi moreili tāzanghaokida rai kasā atam tharan athum hi 24,000 hi shimānhaowa da hānga. Balaamna makhonshirar sālala, ana chākashi scheme sālaga, hithāda Israelnaobingli shimān khangasaka mina. Chiwui vang eina hikathāwui mibing hina kathāda mithithi, mathāda mashungda thingaida kahaolala kathāda samphangpaikhala, masamphangpaimana. Chiwui vang eina aja leikashiya iramnao saikorali, leikashiya shitkasanga saikorali, yaokhameiwui concern kala share kasāva hāngngai pava. Mi akha thihaira kaji atam tharan, yaokhamei akha sāda iwui ningli hengsāda khi rāzangkhala jiakha, mithit chi kathāda thikhala chong kaji hi khararchan hi nganāngai. As a hi mithit hi mamathālei thāda kānthuihaowa kaji atam tharan, ya, katang makhavai mirin kathāda apanrakhala chong, manglā chiwui kakahao kachivang, kakahao chi lei. Kha awui khangazan khavāt leisālala, ya, Varivarāli seihā sālaga, a ning ngateikhuilaga, a hithāda Varivarāli shailaga, hithāda shitkasang ngateiteina, hithāda hānglaga kānthuihaowa. Shimkhurbinglila mathālāk eina ngahānkhuilaga, seihā sāngarumlaga, hithāda yaokhameina sokhami seihā sāmilaga hithāda kānthuihaowa jiakha, ya, ringphāi chongda, iwui ningli kakahao ringkaphā lei. Yaokhamei ithumwui kakahaova, member saikora hi mithit mathālaga kānthui ngasakngaiya, khiwui vang khala jiakha, ithum katonga hi kathili appointment leihaokida thiserra. Chiwui vang eina aja ithumli Varivarāna atam chi hina da rāhosi kaja, aja ngayā nawui atam tāhaira, aja ngayā hi nawui atam ina khuithuihaora jisi kaja, iwui mithit mamathārarli khala kajipa hi ngayoyang ngasakngai, ngahānyang ngasakngai. Nawui chi chi sāda khalei chi malaihaolu. Nawui shimlui, nawui khi leikhala, nawui plus point kathem thangmei malaihaolu. Nawui mithit chi mamathākha, iwui mithit mamathākha, chili malung ringmeida, chili ningai mameida maleimana. Chieina arui ngathor rāzangda khalei manglā saikorali ina share sāngai pava, ithum mithit hi kathāda thira da machukda leikhala? Machukda leiakha chiwui vang ithum kathāda pheikar khuida lei, manglārin shongza pheikar kathāda ithum karda lei kajipa hi machuk ngasakngai. Ya, arui ngathor Varewui kharinga tui hi shālaga, Balaamna mithit mathāda thingai, kha mirin pheikar mangacheingaimana. Khamashunga mirinli maringngaimana, kakahao eina vailaga, kakahao eina tanghaowa da khararchan hi shālaga, iwui mirinla Kakahao eina tanghaosi kaja. Khanaowa zimiksho kharā atam tharan, ila kahaolala, mirin hi mashungda maringthu kada, iwui mirinla hikathā ningai khama mirinli kupsangsi kaja chungda phaninglaga, ya, arui hiwui eina mirin hina ringakha, ila mithit mamathāmara da, Varivarāwui manglāna nali matuimida leiakha, Varivarāwui manglāna nali pangshap sangmida, mashungkhameiya mirin ringshap khavai Varivarāna somiserranu kaji hi, kala ithum atam leida khaksui leilaga, ithum hotnāserlāksa kaji hi, i zangda, iwui kakahao kali concern chi nathum katongali share sāngaina, shākhui kahaiya manglā saikorali Varivarāna somiranu. Amen.